Horas madihita saluhu na upagi dohami ma dohot hormat tu hita asa dingkat mata pakai maskerta seriling mendohoti parminggunon. Hamunda dongan na hinaholongan di debata namar punggu do hita nuaeng laho mamuji debata parholong roha na sumurungi. Ibana mangaramoti hita sian akatiki tu tiki sian ari tu ari. Ibana paduan hita sian ragam ni hasusaan pinuji ma goarna na sumurungi. Matutu masabaga doholong ni rohani debata di golota imana marmudu-mudu hita ganup ari ibana mangodingi hita sian nasa parmaraan. Nunga lam menjonok pardelanata tu ujung ni taonon nunga tasalpui akka ari data adupi huhut pangararat ni sahid ima COVID-10 sia malua do tondita atik pemangai hita di parngudonon ale manotong doholong ni rohan di debata di hita alani hita pe tahologi ma dongatta songonidok di topik minggu sederion manotong marholong ni roha di dongan nadinggan si tutu do mamuji debata dohot makaholongi jahuba huhut mangulahon lomo ni rohana jala makolongi dengan joma. Atong tapuji matuhatai na mangaramoti hita na sailaoni suang songon pambahen na uju di bangsona bangso Israel ay hatu wakian do nasida ujui di Mesir habe nungga ditubus di bata jahuba nasida sian parhatu banani ala di umbahen di pare tahun tu hita manotong marholong ni roha di dongan atong tapasangap matuhani martang yang dibukasan rohat tabi. Amin. Mari dimahita sian bukan nomor 557 ayat sada 2 dohor tulu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadian atu mapalangit dohot tanoon, amen. Parangyo kamuma natama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan, uloy hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujulona marhite-hite olop-olop, haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala para siroha, hupaserep hami marohanami di julum jala hupangido hami tuho, sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sondangi rohanami marhite-hite tondim, asalam hutinggalon hami nasa dosa nami, jala hutangihon hami hatam nabadiai, saipayan mahatam di begasan rohanami, asa marparbue na denggak kami. Hupangido kami masaluhut na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marindi mahita siyan bukin nomor 706 ayat 1 dot ayat 2. Patik di debata di minggu 21 dong Trinitatis saderion ima patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapomu do natorasmu asa martuaho jala liling mengulu di tano nan dilehon di Jahoba di Batam diho. Patik paonopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakup. Patik pawaluhon unakko manakko. Patik pasiahon unak ko olo makatindakon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru. Manang lumbuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak magidugu kumahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahumbar tumpatik mi. Amin. Marindahita siyan bukin nomor 174.
dosat tanagodang itu ado pondo debata martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang pergugo na suatu dosan perdingkan bahasa doho. Jala rodi saling-liling na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajatan nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok-jok do hami mardosa marodo poko. Jala jok-jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalesion nami di hatam. Asi maroham di hami ale debata. Ho debatakku parholong roha na manotong. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalisyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan nami, debata nami hatuan nami, pelua hami jala sisa dosa nami. Asi maroham di hami, diao ale debata, ho debatakku parholong roha na manotongi. Ale Tuhan, say urupi mahami paubahon roha nami, saya tanggali masian rohanami bakko pardosaoni, urupi hami makaholongi dongan nami doson diri nami. Tarlumubi di hama masa ni saya sori magoon. Saya palua mahami songon nau pinaluam bangsom na ujui sian parhatu badani. Palua mahami sian ihot-ihot ni dosai. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapi gima baga-baga ni dibata taringot Tuhasan ni dosata. Aidang adong imbarnii. Ay saluhut do pardosa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alay akan nagami pitor binahen ni basa-basa marhite-hite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion ni marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajonjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsyaon ni budarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marin de mahita sian bukan nomor 600 sia puluh sia ayat 1 2.
hata ni debata naga betruput di parmenggota sadarion tersudah di Hebir bindu 10 tulu ayat sada saha ro ditulu tajahama mar soring menotong ma holong ni roha ni dongan son hamu partamueo ai marhite siani hea do ditamue halak suru-suruan so pamotoanna ingot hamu ma akan tarhurung songon narap tarhurung songon lima aka na tumaon na porsuk ai dohok dohamu di bagasan daging ima sahakna martua ma akan atau mangihon hata di debata jala nauk peopsa amin marende mahita sian bukan nomor 700 sada ayat sada dot ayat 2 Tindakon maha porsiaw tay songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaw di sandok portibion rakma hitamandok au porsea di debata jahuba ido ama parbugo na suatu dusan natu mapalangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai iman na tinubuhon di si Maria naga begabean sianton di porbadia adorang sohabuan ido tuhata na tumaon na berne di panguhuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu benuturu dum ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik surgo lau hundur dusiamul de bata jahuba amanai pargogo na suatu dusani di sima ibana pa imamulak sugu tu tarohon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria da badia huria hatopan nyala Kristen akka da badia dohot di hatan ni dosa dohot di hatai namandok mulak mangulu do sugut daging di halat nong mate dohot di hanguluan na sudah amin tapi matiting nama saya di huriata Tikting di Minggu tanggal 24 Oktober 2020 sada. Nah perjolo, kuota tempat duduk jemaat di pabotohon tu sudah ruas ni huria mamuka sian ari Minggu sadarion tanggal 24 Oktober 2020 sada.
kapasitas kuota tempat duduk di gereja tahun ditambah ma gabe 50%, ganuk bangku 2 halak. Mardomu ma tu haputusan ni pamarenta taringot tu PPKM level 2 nang mangaluas sahat ma tu 75%. Alai molo garijata secara bertahap ma ditabai kapasitas kuota tempat duduk uhud mamereng situasi perkembangan pandemi COVID-19 sahat tu masa Advent dohot Natal. Dapat 2 hon. Mangapuli. Di hari Minggu sadarion pukul 20 WIB di Patupa Huriat tado acara pertanyaan pengapulion secara virtual marhite Google Meet ima tu keluarga marturia lumbatukup ruas ni sektoronom di parmoding ni inang Damerianti boru rumapea detik kinasalpu anon huria marhite padita resort manongos link tu perhalado sektor laos ditongos mamuseng tu WhatsApp grup di sektor 2 hupangido hami ma tu ruas ni huria natar lumobi ma ruas ni sektor onom laho madohoti acarai napatuluhon di hari Sabtu tanggal sia Oktober 2020 sada di basa-basa ho tuhat tado sada danak bawa di keluarga Sabarjo Banjarnahor inatai Boru Cipayung beralamat di Jalan Tengki Cipayung ruas ni sektor onom. Sai di pasu-pasu tuhat tamada danaki suang songoni nang natoras nape. Na pawaton ruas napida na perjulu. Mamukas yan hari Minggu sadarion tanggal 24 Oktober 2020 sada. Keluarga Irfan Josima inatai Erni Borlumanggaul rap dohot 2 halak dan anasida sian sektor opat nomor registrasi huria pitu 710 sada. Nunga pida huria tu HKBP Setu Resort Solagracia Cibitung Distrik Sapulusia Bekasi. Nah paduahon mamukasian hari Minggu sadarion tanggal 24 Oktober 2020 sada keluarga Mangapul Sardo Sinaga inatai Dewi Desima Boru Simare-mare rap dohot 2 halak danak nasida sian ruas ni sektor 10 sada registrasi huria 935 nunga pidda huria tu HKBP Kartanegara Resort Jawa Tengah Distrik 18 Jabarteng DY. Tapalimahon namoding nunga marujungolu amatta maralim pasaribu umur onopronom tahun 8 bulan sadari nani habaluhon ni inata Lukinar Boru Simajutak beralamat Jalan Warga RT 11 RW 6 nomor 21 Pondok Ranggon Cilangkap Cipayung Jakarta Timur ruas ni sektor 10 sada nomor registrasi 277. Ima di hari Sabtu tanggal 27 Oktober 2020 sada pukul 7 WIB di Rumah Sakit RSPAD Jakarta Pusat. Jala sadarion di Patupa Huriat tado permingguan di pukul sia 30 WIB di Sopogabe Harjamukti naniluhon ni amang pendeta Lundu HM Simajuntak. Napaonopon rapat padita HKBP. Di hari Senin 1 hari Kamis tanggal 25 1 tanggal 20 Oktober 2020 sada na yang dipatu pada rapat padita HKBP secara semi virtual na dipatu di Seminarium Sipoholon Tarutung Sudema padita HKBP sa distrik Walu DKI Jakarta Madohoti Rapoti Sian de Forest Hotel Jalan RE Marta Dinata nomor 99 Bogor, Jawa Barat. Parsidohot do sian Resort Cipayung Cilangkap padita Lundu HM Simajuntak dohot pandita Sanga Harapan Tumanggor jala tatanyakon ma anggiat dengan merdalan rapoti jala boy membuat keputusan na dengan laho pahisaton pakubasion di HKBP. Napapituhon panitia Natal Huria tahun 2020 sada. Mardomu nang terpilih jalanunga dilantik panitia Natal Huria tahun 2020 sada.
alani adong ma akka narikot si boton ni ruas. Anon dung sidung tiktingon madok hatama panitia Natal di sude permingguan sadario tanggal 24 Oktober 2021 laho patorakon akka nanaeng si patupaon di Natal taonon. Napawaluhon tikting naeng marbagas tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parabagason ma Benhart mangapul toga raja si ringo-ringo ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap. Anak ni Amata Ferdinand Fiha si ringo-ringo tubuh ni Inata Sri Rejeki Boru Tambunan Sian Huta Jalan Dahlia Kapling DKI Blok N nomor 8 RT 4 RW 8 Jakarta Timur ruas ni sektor 2 dohot Orwana. Lady Sri Rejeki Boru Manulang Boru ni Amata Asman Haryono Manulang Nahinan tubuh ni Inata Lis Halima Boru Sianipar ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Sian Huta Jalan Malaka Gang Jambu Jakarta Timur ruas ni sektor Tolu. Imadiari Sabtu tanggal 30 Oktober 2021 pukul sia di gereja HKBP Cipayung Cilangkap. Lepas siahon sumbangan solidaritas ilu manetek. Di pabotohon tusude ruas ni Huria. Di hari Minggu sadarion tanggal 24 Oktober 2021 di patupa Huria tado papungu sumbangan solidaritas ilu manetek tu keluarga almarhum Saudurman Nurlina Boru Ambarita ruas ni sektor 5 yang meninggal pada tanggal 10 Juli 2021 tapasahat mai non dung sidung jamita di jolo ni pitu ni garejaon di bagasan roha na tulus. Songonima sahat ni tikting di bagasan minggon. Shalom, amang inang tetapi jawab kami di bahasa Indonesia. Yang saya hormati Amang Pendeta Huta Julu, yang saya hormati Amang Inang Sintua, Amang Inang dan Naposo Jemaat HKBP Cipayung Cilangkap yang saya kasihi di dalam nama Tuhan Yesus. Pertama-tama kita mengucapkan puji syukur kepada Tuhan Yesus karena atas kasih dan penyertaannya kita dapat hadir di gereja ini untuk mengikuti ibadah minggu dalam keadaan sehat dan penuh sukacita. Izinkan saya selaku Ketua Panitia Natal 2021 HKBP Cipayung Cilangkap menyampaikan informasi berkaitan dengan perayaan Natal tahun ini. Adapun perayaan Natal kategorial dan perayaan Natal umum dimulai pada pertama tanggal 18 Desember direncanakan pada pagi hari untuk Natal sekolah minggu dan sore hari dilaksanakan untuk Natal remaja Naposo. Yang kedua, tanggal 24 Desember dilaksanakan ibadah malam Natal. Ketiga, tanggal 25 Desember dilaksanakan perayaan Natal disertai perjamuan kudus. Yang keempat, untuk perayaan Natal tanggal 26 Desember yang bertepatan dengan ibadah hari Minggu, maka pada ibadah pagi pukul 6.30 diisi dengan perayaan Natal kategorial AMA. Pada ibadah pagi pukul 9 diisi dengan perayaan Natal kategorial INA. Pada ibadah siang pukul 13 diisi dengan perayaan Natal kategorial lansia. Dan ibadah pukul 16 sore untuk ibadah minggu seperti biasa. Natal tahun ini akan kembali dilaksanakan secara tatap muka dan live streaming dengan protokol kesehatan sesuai imbauan pemerintah, dikarenakan belum memungkinkan ibadah tatap muka secara keseluruhan karena situasi pandemi COVID-19. Meskipun demikian, kami Panitia Natal tetap berharap partisipasi dari seluruh jemaat untuk memberikan yang terbaik dalam kegiatan perayaan Natal tahun ini. Adapun amplop sumbangan Natal akan dibagikan kepada semua keluarga melalui Sintua Sektor dan Koordinator Sektor. Jadi Amang Inang minggu ini akan dibagikan amplop Natal oleh Sintua dan Koordinator Sektor. Jadi bagi kami
Udang-udang mata isi tiang manginang teh. Alana Natal ton sian kita tu kita do. Jadi dalam ibadah minggu tidak ada lagi amplop Natal dalam dana Natal mingguan. Marilah kita bersukacita dan berkontribusi menyambut perayaan Natal tahun 2021 di Gereja HKBP Cipayung Cilangkap ini sebagaimana tertulis pada Kolose 3 ayat 23. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Demikianlah informasi perayaan Natal tahun ini yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf jika ada kesalahan dalam penyampaian informasi ini. Kiranya perayaan Natal tahun 2021 HKBP Cipayung Cilangkap dapat berjalan dengan baik dan penuh sukacita. Damai sejahtera dari Tuhan Yesus menyertai kita semua. Terima kasih. Horas. Mari mahita sian buku nomor 172 ayat 1 ayat 2. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhutna. Sonima nangakaruas ni huria na di bagas nabi. Marhite oma hupasatami tabi do horas-horas tuita saluhutna. Au perdita huta julu nunga tersomal marjami tadi ingananon. Tetangga do hita kami tinggal di Taman Mini. Laos marhite oma pinasahat sehat-sehat maito saluhutna di ramoti tuhatta. Nuaeng tapasada maruhatta manangiho kata ni debata. Ya jamita dihita di minggu pa-20 sadahon dung Trinitatis. Ima natar surat di 5 Musa biddu 24. Mamuka siana ayat 10 pitu sahat rodi ayat 10 halu. Didok songonon. Usaha ma dihita. Dang jadi papeolommu tuhalak dagang. Dohot tidak dana nasopot somarama. Jalan jadi buatonmu ulos ni parupuan na babalu bait sikoram. Ikon pengot-ngoton ni roham tahe hatobat doho na jolo di Misir. Hape nunga ditubus Jehova debatam ho siani. Alan ido bain na hudokon ho mangulahon si songoni. Hamuna akadongan sah porseaon, juga dia dok suku-suku tuhita. Sia sude nati nopani debata makhluk ahama naunggale yang paling lemah. Jala makhluk ahama naumalo, pistar. Juga dia
busukku seda-seda marasing-asing go alusda. Molo isukku ni semana gumale natinokpan ide bata. Tentu saya lihat madok dang mungkin jolma. Bayar jolma ay makhluk mahkota ciptadui. Alai bulu tapamanat sasitong nga. Hita jolma nong gale sesudi makhluk. Yado taparroahon molo sorang danak di sopo. Pedi bara sorang muse anak ngihorbo. Anggo anak ngihorbo itu terbuado. Babui song-song, bui merdalan. Bui mengaluli rumput. Bui merikati muse. Anggo jolma wado. Hita mana guale. Jadi perlu tu tarik nukut je. Wasa tu enak gumale do jolma sesudi. Paling lemah. Alani mulu nagaledo hita berarti konarong memangurupi. Na alani sasitonga itu pada bata hita jolma nagumale nagabe makhluk sosial lo hita dan boy sirang siadongata. Tanpa pengasuhan kita tidak bisa hidup. Itu tarin kumba. Unang kape na torasu. Unang kape tulang na mabuan naik nyute. Dangong ro na buru mangalenaha. Manor susu non tu para amani nina. Di betul-betul keluarga di nguluton ido sasitong ngai banedo argado mardongat di ngulutau. Jadi kehidupan manusia tidak akan bisa terpisah dari manusia lain. Alani masih cik do HP molo subuh mardongan. Ala memang hakikatna dungi top pada bata hita jolma nagumale alai adong mamusia rahasia Nobel ke. Boa buido jolma gawe nau malo buido jolma sangat tu bulan. Apa nak kining seorang iba nawa gale lemas tu subuh menur gua. Apa bui tu dia tu bulan mabain. Adong ma prinsip mengasuh, mengasah, mengasih. Jadi betul-betul lo keluarga dan boy sirak sanguluni zolma odo nagabi manut Tuhan nilai perkembangan nisa dasar halak. Ini macam hargado keluarga. Jadi keluarga itu sangat berharga. Kamu nak kadang macam persiapan doh akka guru. Benar kau hormati tatu se. Tu guru. Doh sudi akadongan ale-ale. Alana ibagasanod doh kita bertumbuh, berkembang, diasuh, diasah, diasih, gabuwe mawa. Berkembang. Alai kenyataan antara harapan do kenyataan ini ada nggak persoalan. Boido dongan game membuat kita tu naroko. Boido dongan membuat kita tu dia tu surga. Jadi ada kemungkinannya. Nah isoma buah mabain otak asa sude dongani sekitar kita ale-ale keluarga membuat kita tu surga dan membuat kita tu dia tu neraka. Jadi oma nelkona rukun ma. Jawab sabui rukun. Dia bolo rukun kita soina batabuna. Dia bahan rukun tetangga RT dangi. Sarukun kita tu kiri kanan. Sarukun tu sudah ke tetangga. Di keluarga pe rukun ma. Alai memang di kenyataan antara harapan do kenyataan ini udah doa mau. Jadi memang intinya memang buado kita mamereng dongata. Buado au sekapu tu sesama manusia. Oma naik patorangon ni jam itu tu kita alani adong ma perjolo ingot ma ise doho. Jadi bulu sota ingot kita ise udah lupa kita kebedak taboto be makaholong ise dongan. Tortaingo ma au na julu hape dung rotu portio jol mana gumale do na gurang gumangurupiau. Alani molo hubereng kadang aku dan jadi besogoro aku mamerengi. Siapapun dia. Jadi permago ma unsur kebencian.
Mako ma muli hatawatak aro tahe gori supat literi. Mako ma latini roha. Alanya ai halahoddo lingkungan akka keluarga masyarakat sekitar ido mabena ubui berkembang. Arani sikapta macai kotakas taingok ma. Nguaing aha may wedi bata mangajar bangsa Israel. Aha masih ngoton. Didok iba nama macai takas dison iko paingot ngoton ni roham tahe. Hatu baduhu nazulu di Mesir. Memang pokoknya sudah buru pakilalana teh. Saya ngot kahat siton nazulu. Oh idok tu kita talak bata. Ingot hamu halak bata nazulu hamu si pelebe kudo. Holan neng berbeda di tahe hamu. Mabai rasun, mabai gana-ganan. Pokoknya danga dong haso amuna na manguri. Holan neng masih hawa, masih porangan. Nuaing nunga itu sam nunga roberi tena uli. Nga 160 tahun AKBP. Nunga melua kita siap perhatu banuni. Na zulina do tangga iya tangga se. Jolma. Wala gonok botanggana manak nagajil. Di na zula lak batak arong ko pe bolo gonok pindah tanggana alanya hameng. Hatu bemme. Tawo to bi sejarah namanya. Alai neng dohoton na paingoti ngoton na ima aha naung di dewata di nguluta. Jadi bangsa Israel na julu ikon ngotomu do hato badoh na julu na itobus dewata do. Ikon ngotomu buama dewata mabuako sian gurun pasir pola 40 tahun. Buyamu merdalan sian laut. Buyamu mangang karupari. Ibado obun. Ibado api. Batu duho dalat tu hamu ditiki borngin. Pangaramu tu ni dewata dung mulak nasida dung sahat nasida tu tano kanan mulai ma lupa. Alani ikut sai paingot ingotom. Hamu nak kadongan marningot memang odo gaiwa. Maul alanya memang memoritan waing gudang terganggu. Jadi hiado berrombongan au merdeleni rombongan wisata tu Jerusalem satu Eropa. Jadi disiapkan travel lo acara Marata Indonesia. Jadi HP udah persiap buah buku de. Sama nama nuk silangi. Jadi terus rumah au pesertaan 85% batak ko rombongan om. Teridok ma ai tak tahu aku kait dinasing iba iko silang na bedi ido ina. Besok ko botol luar kepala silang na bedi. Apa yang masih na tua-tua serat parapat. Teridok mana ma au be majaha. Isa dia jauh macam buku na luar kepala ina. Dia yang gua kaparari Kamis na julu sudia kede berwa. Luar kepala. Kita na modern doang ngawa. Gampang bisa dibaca nanti ditulis. Apalagi nung roha handphone anggo handphone ina muse la solo be marua marnio je belum markur na julu surat mo je papan tulis dungi bama tulu hali disi tandanya hai hali ne bana papan tulisi dang bui hapuson jadi tadanya budi berarti ko dipabalik men noba belum markur kita ikut luar kepala noeng dangarong be luar kepala bi. Jadi namar ningoton neng hati-hati kita nggak mulai wah lemah. Jadi memoritai ngagawi wah seolah-olah dang berfungsi karena memang use it or lose it. Tak pakai dengan mulai tak pakai wah mago. Alani do satu na tua kita ikut terus to pakai nuto hudok pakai pat pakai tangan sudah ikut pakai. Jadi nak tertadok dang buyau alai terus tu pakai otak isido ke barat lau patuduan nuaing sotung lupa kita di pabainan nise di bata buama di bata ido benar bolo tajaha di ayat 10 lui do di ayat 22 kotak kas di si ikon paingoting-ngoton niroham.
Jadi metode marningoto di pendidikan di bangsa Yahudi mulo tajaha di biduonom di dua musaon macetak kas tidak di si ikon ajar honom jala ikon poda honom jala ikon gugu honom mengajar honot tuak kaya anak komu jala iko pengoti kotomu tiki hudul ho tiki mardalak ko tiki bagasa jabupo asa betul-betul diingot iya Jehovah de batam ima de batata haholong ima dong ami docon dirim odo ne duo ni bain ikon ajar honot todo ngala Yahudi ikon haholong ide bata haholong ide dong hamu jolma horwa kenyataan di tiki ni bangsa Israel nung masuk tanah kanan ngamulai dong masa papeul-peul uhum jadi uhumi macai tajam tutoru alai tuki jengwa tumpul jadi mulai mai papeul-peul uhum alani dok meson dan jadi papeolommu uhum tu halak dagang ini mulo hitan halak dagang isi mau halak romo nanti marga buru mau dihutai mulai hutanami di lagu budi mulo so marga si paitua mana marga mau marga halak ro halak si paitua di etong napuna utau di masa mau jadi bulu tu halak dagang ngak buru di bulu usir sak putau ni bulu perlu angkat jauh ini nang musik jadi har hualami de pesonon di tahun 2025 pendita mau disadah huta di berbeda malau di berbeda dok ma tu baru naon angkat jauh monin nak koni angkat jauh ni di gotong royong ma angkat jauh siak kutai tapi burung dah do lima najulu jadi memang tor ipa peol lo uhum najulu tu akaha halak dagang bolo swasita di halak Batak tentu sahali marasing malai bolo memang i daerah ni halahi nah citan di perdalan kalon ay gurun pasir reto ido benar naking mulo tajaha di heber 10 tului hari kotom marhua martamue jadi ay mulo martamue ho dang di woto ho di tamue ho ise suru-suruan ingok ma si Abraham nama namue tulu halak napa buahon sorang maise sorang ma si Ishak jadi di nguluton apalagi halak Batak najulu pertamu itu. Buari kotai benedok najulu pertamu halak Batak. Persakalan naso mahiyam. Paramak naso raberun dakka pola berun alani gudang kita wena. Di musya masih padok. Nah gudangan kebaran niah. Taring otu halak Batak pertamu. Nah jadi sikap pertamuan patuduan halak Batak najulu dan ngono malas karijo. Dia gukari jual Batak sen najulu macam ringkas do alanya. Edang bui mana fokus bahasa iku warok si wahenun na. Hola ro hula-hulana iku siaton nah. Pinan. Jadi terus tu halak Batak iku saguguna dang bui malas. Jadi setung coba sonari malas rupani di zaman modern daung. Prinsip kita hakikat kehidupan itu harus kerja. Jadi kerja itu adalah satu kemuliaan bagi kehidupan. Nah, hamu nak kadang caha porsiaon dungi ibereng mamuse metode dak kolan lisan. Mangajarkon tuaka anak konna asai boto marholong ngiro hatulongan. Unang ipapeul-peul uhum jala unang gawe di dang di parwahon dak peduli tuaka nasomarama jala dang buaton sikoram jaminan do. Jihuran ajulu bulu mamijam nama balu ibuat doa jaminan so nah hanoing ahar korate pinjol lo pinjaman online jadi memang mulana mangurupi don alai gabe wa jadi oma mangurupi lama kelamaan kamu nak kadang capor siaon teknologi sasitong nga mangurupi do dang mabainahan dang mabay sabil alay mangurupi so kung nataboto hamu nakadongan simpan pinjam ipatupahuriat tadi jawala hamu tu gereja Romaun aku si koperasi simpan pinjam
Bahkan di Taman Mini neng bukon namanya. Alanya perlu simpat pinjamo. Jadi mengurupi itu tongon. Artinya ada masalah namar sahid kebetulan dah kepenga boy PT ilulu ya. Alai unang mator baku itu istilah ini Bibel. Dan jadi bayaran pator baku. Jadi tentu sekali si tidak mah teknologi itu sangat membantu. Alana bolo ponsel kan boy do satokin hatok pijak peving. Alai las isido jarakna lapatan na tong gawi imbenda muruk pamaretan waing tu pinjoli ala bui ma pejol ma bahkan anong nama nikot alanya aladang bui ba nama bayar hutangna alai pada umumnya teknologi itu sangat membantu. Nah di hari Minggu marjamita doa di New York AKBP New York jadi halahon onom cawangga. Jadi paditana iberek sedia do, selayar. Jadi marjamita nga onom gereja manangi ono marjamita di Amerika na di hari Minggu. Alanya teknologi. Jadi teknologi on dongat taron tang musutta. Alai molo salah mamakke gawi bodo ba. Gawi musuh. Jadi no aing masih tahu non. So ono man kan bolong siap pulan boy pakai streamline, bulu adong informasi bui mar WA. Nah kuda nggak gunanya alai tujuan nai ikon maka holongi dongan dan gawi wah dan gawi paruaro hodongan. Jadi tabiri ngak kau hetai setunggang berita nah nama bayi nasagaor. Alai ko berita do las niro harus si bayi. Kamu nak kadang caha porosiaon jadi maju perjulo ikon ajar honom. Jadi artinya lisan maupun memakai teknologi modern. Alai yang metode nama cai takas ikut tawoto. Ia agama bukan diajarkan tetapi diteladankan. Jadi agama itu kita menjadi Kristen itu karena diteladani. Tang lo jahita saya tajar rotok kanak kotai secara lisan alai boleh bereng go keteladan terak sitong ujung ngawaro. Arang nahasiai akabibi. Ni alani ikut jaga do kita alam memang ibering go kita. Itu benar yarung main padida mace gugu jamitana. Molo adong bajum dua lewat saya tu tu na pugus. Saya bigi anak nimo, bigi anak ibad di tahun. Molong just ni bapakku gudang ko narwana ang marupang ido-ido. Isuk ni mana ma? Ay arang go jasmu amang na daong ina ibu imana ma just ni se. Bapak no. Ile umma. Tapi paro bapak nai masuk ona urang jasnya. Ai saya buat jas tu senon. Au bapak torin mana? Pas waktu kare ko bapak molong dua jas ni ba ilan luti se. Bro. Jeng aulean. Au naking ro pang idu-idu ni mana anggo. Ujung ngaroma pendite boy do. Sitong ko hatani pendite mana salah. Ai jamitai tu halahide dak tu se. Dak tu hitain na ope salah do. Jadi hati-hati kita sotong buti tawa itu anak kota tu alahadui tu kita dauk sotong inahita te. Nah alani keteladanan semulai met ikut tatanopon naiguari kecerdasan sosial. Tahu tu arti kecerdasan gudang gue hita. Awak kecerdasan kognitif benawalo makan matematika. Alai kecerdasan sosialon betul-betul dimulai dari mulai mehdi. Aham horo kecerdasan sosial. Ya kecerdasan sosial termasuk di dalam komunikasi. Do pakilalan. Arong do hita je boleh tes nang jolma masuk tu karejo ngai tes do kecerdasan sosial. Urado mana muruk, buado tanggapanna. Jadi artinya bahasana buado. Nah alania munak kadongan senna julu kita mulai pakai bahasa berkembang. Ido benar najulu halak batak tang ura putus asa. Nak piang nama asa saya bereng gua dong ah. Bah Tuhan bah. Saya anggap Tuhan ngacit. Manang di hati Indonesia untunglah. Jadi kecerdasan sosial lo. Ngai bereng ibana madabu dongan hacit tangan na siang. Buai dokor.
tuani ma daksi majujungmu hona tu tano iba ai holat tangamu de pewa ponggolin ponggol tangan na tongonga tong tuana do jadi memang najul ngaterwe komunikasi di hita asa terus kita mamereng nawa na positif unak tur mamereng nawa na negatif tuani de peidok ko ngawa ngaponggola tangan tuani ba ayang go kapalai de wanak king tu tanoi dangui behita wa makatai be sai nama ini wan jadi tanganmu de bang tuani ma utung ma ayaro be hono utung ngawa ponggol ala proses kehidupan di mana selalu mereka itu kecerdasan sosial jadi mulu irehe jol mai bana wani gendut bener wani jadi bulu terpanas di bana ala non berubah burung dengan alai bulu imana rupani ima bah ai baru po ngasebe kamu marniang gawe sukun na bangese ibane ujunga baru na bangese dangulu muru imana ba inna dangulu gawe panas imana ngaudok kon imana si gendut malah gawe audo suruh marhua mangazari bana baru bayar sawa samarniang jadi komunikasi betul-betul dang nagworang inna di halak batak nasalah komunikasi ma saya menuduh jadi borok ma amado ina tu gereja pahatop ina tai tu amat tai terlebet kita non ahama tuduhan ni amat tai kodo lelik ko marhua ya marhua so ini maliling ngahoina dingi romo sa ina tai kope dangi wato homa bom mobil lebat na sumalin inna ujunga satu gereja halih wala marhua masih tuduhan kodo nasala dangi dok kalahi tapahitsa mamang nenget alai tapahitsa uhud asau nabwa terlabat hai bulu tur masih tuduhan ujunga waro barang adong penyelesaian ulu manot satu nomor minggu halahi wa baulu sai muruk gope nate muruk amate mulak pesang gereja tong bua barang masih sisia hafi naking holan alanya jadi kalimat-kalimat maaf bularong so jaksa unak saya tak pakai kalimat ni saya jaksa ai jaksa terus tu menudui kok kahurangan ni terdahodo ya ibering terus tu saya ulang ibering jadi mulu sian taparahok kehidupan nasongoni ima seholan na mengalului kelemahan ala yang goita ko mamberengado di dia ma daduinggan jadi titik-titik nadumingganon memang ima tazom mahita ikut denggam mamereng. Jadi songo kupu-kupu saya luliodo bunga nawa. Narong maduna. Jadi saya kada dengar di lulio. Bolo taparau Yesus songo ni dosi kama. Dia selalu mencari titik-titik kebaikan untuk dikembangkan. Jadi kita besok ni mamarale-ale do mersaur. Unang urah kita mamerengah. Kakelemahan di dongan. Bulu songoni do ujung awaro. Saya orang nama si tuduhan ujung awaro. Alai mulu saya mamerek titik-titik kelemahan, titik-titik kebaikan dia akan didorong. Hidu alana, guru. Ayang gutik kiso manguli bayon, otoro inna. Alai duka ni mana? Masih kola, karir repiringan alanya. Ayah asal pajupang inatai do amatai terus buai do. Buir huwa inna. Ay malu ko hapain na. Dak sarjana hadapi amat tege wa. Bu sarjana alanya ha. Ala saya dorong ise. Natai. Ido banerok istri itu adalah istana ridho Allah. Jadi bulu dingkan istrinya gaya membabuana do. Pasu-pasu. Holani arong madok songonon. Ya suamina semua uang adalah milik siapa? Istri anggon hati-hati datong tikos sosok ini, kurang gua kaina manok tikos detong kon ina nomor 2 manyo pebeng. Semua uang adalah milik istri. Ido bolo tajaha di Mazmur 177, Pesalmet 177. Ngaira luar kafara lah kita sudah mampu tora teh. Ida madenggan nai molo sahudula nakka namarharangi. Jengulu ni namarharangi dinggat sudah. Alanya sudah mendorong tang masih paro-aroan. Aduk sonon informasi bah,
Ai bui do HP ibu kenwaing stan. Langsung beasiswa, langsung diangkat PNS. Juzi marsazar. Kedemi wah. Asa bui masuk tahun naro, masuk ke stan. Terbuat mana? Idi mana ngau? Sudah mengalir karapan. Unang wabena. Na otoan yan ami tu dia dang bui bodoh na. Usung ngawaro. Aku beri anak minang arong nda buruk gini nong se kan. Saya tabah buruk matong se. Nalani ida ma dengan nei sahudulan akan hamar-hamaranggi sasitongan yang dohonona mari kita saling memotivasi untuk berkembang. Jadi titik-titik na indai tabereng ma. Namangi iroisi ia inataina songon pohon anggur. Nah kita teh se Jerusalem pohon angguri ikoni gotak be asa dengganaha. Perwina. Jadi digunting mana yang tidak bagus digunting. Jarang mahya teori keluarga medok. Memang akaina na gudang pangiduan nina. Jadi hati-hati aku kelemahan ni buru-buru. Tak kalau nama ni pebeng buru-buru perlu. Alai pangiduan na pewa. Gudang alani ikon hiahu do. Igota. Maunya ini boleh na tak. Ini benar kontrol seni se. Siapa teh. Jadi aku kamai ikon angko laporas sanina ayah program taburinna on dungi gotap bisa mah kamat matum asa denggana ha perwina angguri songonido mulai paluas ka rating gau magurakku ujungnya perwina waro tang dingga ya kaina pe bulu magurakku pangiduan na bulu gurakku keinginan na perlu dihahua igotap ate wah cik ramo kainai bulu songoni nah kan Imana warna kono kontrol, daki belosok kontrol ujungnya wado. Hamu nak kanongan dung irok ma ia anak komu songot tunas pohon zaitun. Tawotoro tunas, ia tunason kuni jaga dona sawiwa, sawi berkembang. Dia kana kotai bikut tabai du keteladanan. Jadi wama hita ibering anak kotai ringkas semar minggu, ringkas semar tangiang, ringkas semar siazar, ujungnya wama. Kerukunan itu akan membawa berkat. Itu sebetulnya. Cinta itu akan membuat mujizat. Jadi mulu holong rohani amado ina jauh ibereng anak konai tubuh ma mujizat. Mujizat maloma anak konai. Alai mulu holong nama sirehe do. Wot horo mak mi parhuta-huta deh. Atu hari do saut tau benda itu dia. Tu cipayung cilang kafonin namu siang gue perbedaan. Romusei natai itu bapak itu bahasa Indonesianya pun nggak beres itu dulu. Tuhan ini mah saut tuau ya sawa. Saya boto sawadik merhati Indonesia ini muse. Kamu nak kadongan ikon sudedo kita saling menghargai. Ikon dohon inat tairo iya bapakmu capek kerjanya rajin begitu dia sehat. Jadi rumah muse matai. Wah ni berkodo makmi. Aidu no bagak gawana zulu. Di lagu wuti na musik kan mulai lagu wuti baru lagu wuti mana ida no baga na jolu si borong-borong dia belum marunak kami tu si borong-borong kuwering ma omak mom mana wa no baga ina ujung apa ma palas marohan inat teh las rohani amat teh bolo las rohana hidup rukun itu menjadi berkat dungi pasu-pasu aku mahamu ninna di Mazmur manang di pesan setara 77 songo miak lapatanna dang ura mosos, dang ura haci rohana. Tabotoro fungsi ni miak di mobil, oli warna, itu benar dengan mesin di mobil. Jadi tapi mulu gabe miak gohita, dang ura be mosos, dang ura haci rohana. Sumber ketidakrukunan manusia ialah apa yang disebut Yakobus pasal 3 ayat 16, iri hati. Ordena sumber sudi kejahatan ini. Ay memang natur suguro rohani si kay mameringse. Siabi. Songoni do nak si Joseph suguro rohani kahanggi na mameringse si Joseph. Alay anggo si kain taludo ibayad suguni rohai ibuno ibana rohang kina. Alay anggo si Joseph buat ibayad. Botamu do mujizat na ibayad si Joseph. Boto ibana do anggo sakak pidebata di sudena masau. Jadi selalu dia melihat apa? Rencana Tuhan. Tapi yang betul, sebagai si Joseph Tuhan Mesir,
Teng jadi mana gabiaha? Gabi raja. Jito saya bering mana nadinggan ahung kora resaka mi debata nakpe ngai hasugu kalahonau. Bahkan mau dibunuh si Joseph. Halai saya bering mana? Dung gabi raja si Joseph. Ahamai dok. Nian tahi-tahina zahat debek kamu tuau. Halai gabi tahina dinggan debek ni se. Debek dewata. Jadi mulo ilempar hote tangga itu hita sampah misalnya. Nak terjuk rata. Ayang kuna dinggat sini. Tabak kermai gabi ha. Gabi pupu. Jadi benar betul-betul kita na cara menanggapi do ujungnya ulo mati tanggai gabi wa. Nak hon leban hape nak patos sampai gabi wa do. Gabi bagak go bunga ni halahi ibai nah. Ibai sampai. Aku terberbeda do kita. Butuh amu do holan ala ni panangga bui masih tika majolma. Ala panangga nai lewat pas buang aha ijuru jauh ni tormangam ujungnya masih siatak kalahi holan alani tangga bewa dan gawe dok rupani tuani ma bueno kubu atau gawe aha gawe pupu jadi positif sudah songon si Joseph nama Merik sudah ngoluna di keluargana itu sesuatu yang indah apabila kita melihat itu adalah rencana siapa rencana di Dewata saya tabering bading uluton sakap di Dewata songon miak mahita na boy marua mabay licit sudi dan gabi mabay martua masih wadame ay guaro mana sida anak dewata suwe mahita na gabi anak ni dewata asa martua hita rade mahita marsaur do akadongata di bagasan las niroha alani bulu pajupak kita do dongan kebaro senyum berjuru tahe senyum sapa dapat turun borak dope porokeson alana iurar be marhua alang gunaeng di daerah Toris Samosir ngai koni paksa songoni senyum sapa salam asa mulai ma ro akka Toris nga mulai buka noaeng tatangyak koma lao maha si korono unang gawe terganggu sudi enga susah dangang berojol matu Samosir apa yang lomba kebersihan. Jadi gereja yang sia si Samosir. Jadi mulai mulak kau manua kau pengaring gas jol mai Samosir noeng. Mulai kau ini Samosir ikoni sudah joloha. Hau terdiri anak konang ngai sokko hau dangkabe sudah johau. Jadi sudi noeng penghijauan di sini. Akasaka naudi do sakak mewata fareseso. Asa mulai penghijauan. Persawara pe unang urabe wa. Berbeda. Alai merloba-loba mahita mabainak kanaringgan. Rukun itu akan membawa berkat. Cinta itu akan membuat apa? Mujizat. Udang ba mujizat di nguluta bulu hita masih haholongan. Amin martang yang mahita. Mauliate ma dihuali Tuhan. Di padung horo hami tutu argani dongan nami di ngudun. Woto hami dodang bui hami mangulu sahalak nami. Saya mulai sorak kami satu nama gudang foto kami do nari pakai horo kadongan nami secara khusus pakai horo keluarga nami mengasuh mengasah do batu dua kami gawe bui kami si burma gudang di bagasan penunggu-nunggu ni akka guru nami do akka tetangga nami do akka rasudi keluarga nami pasu-pasu ma persoalan nami stok kami rukun ali Tuhan. Saya padau ma late iri hati siang ngulu nami. Alai saya patubu matuk tong holong nama mereng mujizat di ngulu nami. Merhiti-hiti sakka nauli na binamu Tuhan. Opele Tuhan apalagi bason rodohai madok mau liate tuho nungalam reda tutu COVID-19. Pos rohanami ali Tuhan nangalang asin roham. Saya padau ma sahiti siak kami. Jala saya padungo mahami marhapor siaut tuho asa tok kami marlas niroha di ngudun maka maloteo suri dengan ni basam upay ngot tami mai holong mi asa gabe tok ngot tami maka holongi dongan nami di bagasa kolong natu dongan nami mahami ali Tuhan nang mabuah sudi sonari akka namasa di tonga-tonga ni huriam dadak na sorang pasu-pasu madak dan hidok na torasna so ni namar sakap nang marbaga sali Tuhan Oma nama masu-masu
Songonima li Tuhan na di bagasan arsa ni roha para bason homa na mga puli. Atong disudiki kita nuriam na mulai memasuki persiapan Natal. Pasu-pasu ma anak panitia Natal na makubasi ulau ni. Songoninak sude ruas ni huriam. Gok pasu-pasu ma ali Tuhan ala ni anakmu Yesus Kristus na kumakopam. Amin. Parade medeta nomor 497 ayat sadaro diurutnya laos tapapungu ma peliatta. Rohana
akka dongan naung majalo hatani debata sadarion. Nunga takas taboto holong ni rohani debata di bangsota do di tasad diri. Ibana jumolo makka holong hita. Ibana mangenet kita sian gabbo lisop ni dosai. Ibana pau catok kita sian haholomot tuhati uron. Sian perhatubanon gawe hakkanang malua. Atong dapotom matuhatai unang begodak sidalian. Ingot ay jepek do ngolumi. Jadi papeolomu tuala dagang dot tidak danak nasobot somarama di partikia saunarion lam torop do jolma nama hiu binani COVID-10 sia si pangagoi susah padaraman matcohot sianulon laptab bahang aluton alani suam maholong niroha tatiru ma tuhatai. Ngoti-ngoton ni roham tahe hatuban ni dosa dohona julu alain waing nunga ditubus jauh bade batam bohosiani alani mulu taida dongata nasai marukil unak pasobu saya susah togu urupima. Pilihatta ale debata manami na di Banua Gijang hodo harwan ni salhut sileul na dengadot na sauli basa na mauliutus puasa tami masian na leon mi tu hami pilihan nami tu ho sai jalo mai gebop na ucus di jolum pasu-pasu mai jalaramoti asaru parasia kami pilihanon pati bulon harajom di tengah-tengah ni huriam dot di portibion buhai marohanami marhite tetodim asalam utadahami godang ni sileleon mi tuhami asalam girgir kami madok mau liate tuho mar hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Alea manami na di banwa gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut maloni roham di banwa tongon son na di banwa gijang, lehun matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa dengan namar dosa Tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatama ho. Disodakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala sima rohana midako. Didopakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala di pasaorun madamena tu todim. Horas ma di kita saluhutna, so kanina ngakka ruas ni uria na di bagas nabi. Manok tong mahita makaholong idongan, holong lao mabayan mujizat pabayanan dewata di kita. Horas ma di kita saluhutna,